Bon dia na tur aki presente i miembronan di prensa i bon bini na nos rueda di prensa di Konseho di Minister pa awe mehinta djaweps dia dieseis di aprel di aña 2020. Seguidamente mi ta introdusí señora Camelia Römer kende ta Minister di Salú, Medio Ambiente i tambe Naturalesa, tambe Minister Quincy Girigorie, Minister di Hustisia i tambe Dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo, hefe di e Departamento di Epidemiologia. Promé ku nos kuminsá ku e relato di parti di ministernan, nos ta pasa palabra pa Dòkter Izzy Gerstenbluth pa e duna un rekuento di e punto di bista médiko riba e último desaroyonan rondó di coronavirus. Dòkter. Masha danki meneer Figueroa. Bon dia shonnan tur, bon dia televidentenan, oyentenan. E pa lokual ta toka e update diariamente, sorry pa wori, a hasi na tur nos a test 257 hende na Kòrsou. E último dianan a test mas tantu, mi ta bin bèk riba esei. E teller, manera nan ta bisa na hulandes, a keda igual. Nos ta na 14 hende ku a test positief te ku awor aki. Unu ta inkonklusivo. Nos tin un persona ainda den hospital, unu manera ku nan sa a fayesé, dos hende ta isolá na kas, nos ta sigui vigilá nan. Anto ademas di esei e persona ku ta inkonklusivo tambe nos ta vigilá na kas, nos ta hasi komo si fuera ku e ta positif, ke nos ta mantené esei. Anto e hendenan ku mester ta den karentena pasobra nan ta kontakto di hendenan anterior tambe ta wòrdu vigilá. Esta nos tin 20 hende ku nos ta monitoreá di e manera ei, anto tin 15 hendenan ku a sobra di e travel related karantena. Laga nos yam'é asina, ta hende ku a drenta nos pais despues ku a sera frontera. Mi ke, si tin mag, mi tin ke bin bèk riba un par di kos ku nos a papia di dje kaba, pero pa bolbe splika kon nos ta bai sigui. Pasobra nos a bisa, mi sa, mi ta trese den memoria bèk ku te ku awor aki tur kos ta indiká ku di bèrdat e transmishon lokal no a plama na granel. Keda na 14 kaso, nos ta sigui monitoreá, nos a bisa sí ku e bo por pensa riba relahá e medidanan, pero ku tin mester di tin kos in place pa hasi esei. Bo tin mester di prepará, usa e tempu ei, p'esei nos a pidi por lo ménos un siman èkstra, lokual ta awor aki, anto pa pone sierto konan na lugá pa bo por akapará si por si akaso algu sosodé. Dikon? Pasobra nos a bisa si bo bai di un stap pa otro, pa lockdown a habri tur kos bèk sin mas, esei no por, pasobra ta kore riesgo, pasobra bou di radar so to speak, ainda bo por tin un par di pocketsnan kaminda si tin transmishon. Mi ta kere esei ta limitá, lo mi splika esei dikon tambe, pero por si akaso bo no por habri full bèk. Bo tin ku tin un par di kos. Kiko bo tin mester di tin? Bo tin ku sòru pa, anto laat mi trese esei bèk na memoria tambe, niun pais na mundu no tabata prepará pa e koki. El a bin catch nos tur pa surprise, p'esei bo ta mira tur kaminda ta kore kabei gai. Tur kaminda nan ta den problema juist ku nan kapasidat médiko, pasobra si bo ta introdusí un vírus nobo den bo komunidat pa kual niun hende no tin inmunidat p'e, bo ta haña bòshi hende pareu ku ta bira malu, anto e ora bo ta drenta den problema. Nos a bisa esei vários bia, por ta ta importante bo ta sigui ripití. Esei a sosodé tur kaminda. P'esei bo ta mira situashonnan manera bo ta mira na Italia òf asta Hulanda etsetera. P'esei Hulanda tambe haña nan mes nesesario pa manda hende pa intensive care otro pais. Nan ta manda nan Alemania tambe pasobra no tin sufisiente kapasidat den sierto lugá. Bon, ke men, kiko bo tin mester di ta in place? E ora bo ta usa e tempu ei pa sòru pa bo si tin sufisiente si akaso algu sosodé ku bo no tin ku kore kabei gai atrobe sera tur kos di nobo etsetera, pero sòru ku bo por handle lokual ta bin riba bo. Bon, ke men di bo tin ku sòru pa bo tin kapasidat médiko. Señora Römer, Minister Römer, sorry, Minister, si, Minister ta señora, señora Minister ta lo lo sigui bai riba esei e detayenan, pero e kapasidat médiko ku bo tin mester di tin in place pa sòru pa e tei. No ku nos ke usa nan, no ku nos ta ni pensa awor ki ku lo tin mester, pero bo mester tin un back up pa e tei pa si algu sosodé bo por hasi algu kuné. E kapasidat médiko ta un kos ku nos ta traha riba dje, señora minister atrobe lo sigui bai den detaye. Di dos kos ta ku nos a bisa mester sòru pa e ora ei si tin tin sigur ku nos tin sufisiente kapasidat pa tèst. Kòrda loke ami a bisa, no ta solamente e kantidat di tèstnan, pero tambe personal ku por hasi tèst, pasobra e ta relatá tambe si bo por protehá e hendenan ku ta tuma e tèst, pasobra eseinan sí mester bisti un full blown Personal protective equipment. Nan si tin ku bisti paknan ku bosnan tur ta mira na televishon. Atrobe señoresnan no ta ebola, pero e hendenan ku ta hasi kos di alta riesgo, nan si tin ku wòrdu protehá, sino nos ta pèrdè nan, nos ta pèrdè nos dunadónan di kuido. P'esei nos tin ku protehá nan. En bo tin ku sòru pa bo tin sufisiente di esei, bo tin ku sòru pa tin sufisiente tèst. Bon, eseinan tambe a hasi trámite poko poko. E kantidat ku nos tin pa ora aki ta sufisiente pa akapará por lo pronto. E kantidat di tèstnan tambe ta sufisiente por lo pronto. Ke men eseinan tambe ta in place. Un di tres kos ku mi a bisa den e rueda di prensa anterior den wikènt mi ta kere a duna presentashon, ku bo mester por vigilá e brote. Bo tin ku vigilá si tin un outbreak nobo, kon e ta bai, bo tin ku sigui wak e datosnan, wak si bo ta riba bon kaminda òf nò, òf tòg tin indikashon ku otro kosnan ta pasa. Anto bo tin ku e ora reenforsá e sistemanan ku bo tin, hasié un tiki mas amplio. Eseinan tambe ta kosnan ku ta a tuma lugá e siman aki pa sigurá ku esei tambe lo ta mas mihó akapará pa wak si akaso algu sosodé pa informá mas na tempu na unda, kiko, wak moveshonnan, wak si esei ta relatá na infekshonnan nobo si òf nò. Plus buta e reglanan en place si den un futuro. Hopefully no dje distante ei ku bo ta bai pensa over di habri bo frontera, kiko bo mester tin na lugá pa hasi esei na un manera safe pa nos poblashon. Ken tur eseinan a papia di dje anto ta bezig kuné pa sòru pa eseinan tambe ta in place. Ora nos hasi esei anto p'esei mi ta bisa promé ku bo asta pensa over di relahá bo tin ku sòru ku bo ta mantené bo poblashon bo ta tene nan safe pa loke sea, pa loke ta toka covid en todo kaso. P'esei a bisa atrobe mi ta reiterá bo no por habri afó sin mas di un dia pa otro bo tin ku ta hasié paulatinamente. Mi ta bisa e palabra bon, señora? Sí? Pa un bia den mi bida. Ke men, na mi propio palabranan, stap voor stap, pasobra si no, e ko no ta bai bon. Esei ke men di tambe, e ta duna bo un chèns, si bo ta tuma un medida pa wak e efekto, si e ta bai bon, e ora e poko poko bo ta sigui bai. Dikon, shonnan? Pasobra tur pais na mundu No tin un kontesta klave kon tin ku hasié, kon no tin ku hasié. Nos tur ta batayá e mesun preguntanan. Hulanda, Merka, tur e islanan rondó di nos, Inglatera, tur hende tin un otro idea òf ta purba otro kos pa wak kiko ta e mihó manera pa deeskalá. No tin un fórmula drechi pa bo hasié. Tin un par di ideanan kiko bo tin ku wak. Pero eigenlijk e ta trial and error paso e ta contextgevoelig. Bo tin ku wak bo pais, bo tin ku wak bo isla, bo tin ku wak kiko ta toka akinan, kiko no. Ke men poko poko bo tin ku hasi sierto konan, bo tin ku wak si e ta funshoná si òf no, anto si no, draai bèk purba un otro kos. So it's going to be trial and error. P'esei e ta bai tuma mas largu te ora nos por habri for tur bèk. Ke men nos tin ku pidi nos mes promé. Pero nos tur, pasenshi. Pasenshi paso nos tin ku watch out ku aunke e preshon ta grandi, aunke nos tambe ke bai bek mas normal ku ta posibel, pasenshi ku e ta bai tuma un tiki tempu te ora nos yega einan. Anto tambe mi tin ku bolbe kòrda hende e mas normal ku ta posibel. Pasobra e normal manera nos tabata konosele antes promé ku esaki, e normal ei por lo pronto no lo bin. Ta bin un normal nobo, un otro tipo di normal, kaminda nos tin ku tene kuenta ku tòg ta posibel pa bo haña e malesa anto plam'é. Dikon? Pasobra ora bo habri frontera, bo ta haña chèns ku bo ta introdusí atrobe. Awor aki nos ta pensa atrobe ku e chèns ku bo a plama e vírus no ta dje grandi, ku e ta kontrolá. Laga nos spera ku e ta asina. Anto laga nos sigui bai manera nos ta bayendo, pasobra si bo wak rondó di bo mes, bo en bèrdat no ta haña indikashon ku e ta subi mas. Dikon mi ta bisa esei spesífikamente? Pasobra mi a primintí mi ta bin bèk riba esei. E nos a amplia e tèst. e kantidat di tèstnan ku nos a hasi. Nos a ampli'é ku e sistema di vigilansia ku nos tin. Ken mi sa si boso ta kòrda e 11 dòkternan di kas ku ta representativo pa 13 aña largu kaba nan ta bezig semanalmente ta duna nos informashon di delaster tipo di infekshon ku por tin den nan práktikanan. E un grupo grandi nan, kasi tur di nan ta bezig, nos ta train nan tambe pa nan tambe hasi test. Ke men di e kantidat nan di test a subi, pasobra nan tambe ta partisipá. Esei ta hasi dos kos pa nos. E vigilansia ta bira un tiki mas mihó, pero tambe bo a train mas hende pa por hasi test. Ke men bo tin mas hende akapará pa hasi test nan despues. Esei ta di dos kos. Awor, kiko ta pasa ku e test nan? Eigenlijk nos no ta mira masha hopi hende ta yega serka e dòkternan ku ta kai den e kategoria ku mester wòrdu di test. Eigenlijk lokual nos ta mira over de hele linie ku tur infekshonnan a baha na Kòrsou. Lokual ta lógiko, pasobra shutdown, ke men e chèns pa hendenan interaktá ku otro a bira ménos, ke men e bijeffect ta ku bo ta mira ménos habrimentu di barika, ménos sakamentu, ménos di tur sorto di infekshonnan ku nos ta pasa pa otro, pasobra juist e distansia ku a krea ta baha e chèns ku bo ta infektá otro pa loke sea, no solamente pa COVID. Mi sa si mi ta duidelijk, ta komprendibel. Ke men esei ta un bijeffect kaminda bo ta mira en bèrdat riba e tereno ei tambe e efekto di e medidanan ku a tuma. Anto dor di efekto ei mes, pa nos tradusí esei na efektonan di COVID, e ora di esei tambe bo ta mira ku e chèns pa plama COVID mes tambe a baha. Pasobra hende no ta sali pafó, bo no tin tantu kontakto mas, ke men di e chèns pa plama en bèrdat ta bahando, ya kaba kasi sigur no tabata dje tantu ei to begin with, ke men di bo ta midi na e manera ei tambe ki efekto e tin, anto dor di usa e syndromic surveillance di e forma ei. Un kos mas ku mi ke bisa ku da nos a bisa paulatinamente bo ta subi e kantidat di kosnan ku bo o medidanan ku bo por deeskalá, pero e tin ku ta ku kabes, e tin ku ta poko poko midiendo tambe si ki efekto esei tin. Pero tin un kos ku nos ta ègt focus riba dje, ta habri bèk mas tantu ku ta posibel e servisionan médiko. Pasobra nos kuido médiko ta a wòrdu butá abou op un laag pitje pa basta tempu kaba, anto esei no por. Nos ta haña sino hendenan ku juist ta bai sufri mas tantu di e malesnan komun un koriente ku ta tei kaba, anto yori mi no ta papiando over di covid, pero kosnan ku nos tin, tur nos malesnan króniko, problemanan ku nos tin den nos pais. Anto hendenan ta buska moda pa haña alivio i tratamentu pa esei tambe. Ke men di nos a pidi hospitalnan tur dos, zowel Advent Hospital ku CMC, pa traha un plan kon mas lie ku ta posibel por bin back up to speed. Pa nan tambe ta geld ku e no por bai di un dia pa otro full blown. Ke men di nan tambe tin un plan, nan a traha un plan di CMC, nan a buta nos na altura di e plan, a bai di akuerdo kuné, anto e focus ta pa djaluna awo. Anto CMC lo mes informá pueblo over di e detayesnan kon en kiko esei ta lo enserá pa e afspraaknan kon ta bai subié poko poko, kua medidanan a tuma pa sòru pa bo no tin aglomerashonnan ni na hospital tampoko, ki kon e kos ei mester bai, pero esei nos ta mek riba pa djaluna awor, en todo kaso Poliklinikanan na hospital lo bai habri laga nos bisa pa 50%, anto poko poko subié wak kon esei ta bai. Tambe nan ta traha pero tin ku sigurá ku tin material sufisiente pasobra na manera boso sa dor di e lockdown e aanvoer di material por tabata a stòk un tiki. Pero pa tin material sufisiente si bo bai subi e kapasidat pa hasi operashon di dos ku e ta awor aki pa konan emergente Pa kuater, lo bo tin ku sigurá ku tin sufisiente material a largo plaso. Eseinan ta trahando riba dje tambe pa sòru pa e ora no por ta no djaluna awor, pero un tiki mas lat den siman òf te otro siman si por habri e fasilidatnan ei tambe. Di Advent tambe nos ta en espera, pero mi ta ferwachtu ku esei no lo ta masha otro en e sentido ku nan tambe dentro di un par di dia. Lo por kuminsá gewoon riba un nivel por por lo menos 50%, pero subi e kantidat di posibilidatnan ku tin pa atendé ku hende. Por último, i no menos importante, por ta juist mas importante, e servisionan di dòkter di kas, anto tur otro servisionan rondó di dje, esta di fisioterapia, podoterapia, psikologia, etc. Etc. Nan tambe lo tin ku bin bèk in the picture pasobra ta tempu. Anto juist awor aki ku nos sa ku tur e medidanan tin un efekto largu riba hende, no no solamente riba nan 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 salú físiko, pero tambe salú mental, kiko e ta hasi ku bo, ku bo no por traha mas, ku bo no tin entrada mas, ku bo ta den problema, ku bo ta den soledat por ta e konan ei lo ta efektonan ku nos tur ta sa di dje, anto ta ku tin ku wòrdu atendé ku profeshonalnan si tin mester di dje. Ke men ta focus riba habri esei bèk, a papia ke e bestuur di e dòkternan, e asosiashon di dòkternan di kas ayera, nan tambe ta riba e mesun liña, huntu nos ta bai purba pa sòru pa eseinan tambe habri, atrobe mi tin ku kòrda hende, tur hende. Zowel esunnan ku tin ku bai hospital ku otro servisionan, nos lo tur tin ku kustumá ku e servisionan ta bai di un otro manera, pasobra pa nan tambe ta konta ku no ke aglomerashon ainda, bo tin ku sòru pa eseinan ta keda in place. Ke men di esei mas tantu lo bai per afspraak. No kore bai blo riba bo dòkter, yama di antemano si ta urgente, ta traha espasio pa bo, pero poko poko lo bai traha mas i mas riba sistema di afsprak pa evitá ku tin muchu hende den wachtkamer pareu, ke men esei lo eksigí di nos tur pasenshi pa kustumá ku e metodo nobo ku bo no por kon yega einan, hende ta mira bo, e lo dura un tiki mas largu promé ku bo haña sita. Eseinan ta tur kosnan ku nos tin ku siña, anto haña tiki pasenshi p'e, pero poko poko nos ta yega un kaminda ku nos mester ta. Mi ta kere m'a papia sufisiente. Danki Dòkter Gerstenbluth pa elabora mas aleu over di e mesun tema di coronavirus aki pero for di punto di bista di Ministerio di Salú. Nos ta pasa palabra e ora ei pa Minister Camilla Römer. Minister. Sí, bon dia tur hende. Manera Minister Presidente a bisa djaluna ku a kaba, ku nos a sinta i pensa kiko ta e medidanan ku nos por kuminsá deeskalá. Mi tin ku bisa ku tur loke ku mi ta papia ta den e mesun kuadro, ke men e kuadro ta keda vigente di dos meter di distansia, no ta permití aglomerashon, laba man, tapa bo tos, bo ta mará na plachi di dia, djadumingu no ta kore outo i e dentro di e posibilidat ei nos a kuminsá wak e kosnan dirigí riba e parti di salú, médiko, higiena i asina yega na kiko ta e kosnan ku nos por hasi promé. A base di esei, nos a analisá i nos a bisa e tiendanan di salú pa kua nos a haña hopi petishon di nos siudadanonan ku ta bisa nos kiko ta e diferensha si mi bai un supermerkado òf mi bai un botika. Pero mi mi por bai pero mi no por bai e tienda di salú. Basá riba esei nos a analisá i nos a bisa oke, si nan implementá mesun reglanan ku nos a pone pa e supermerkadonan, ta nifiká ku nan mester tin hand sanitizer na porta, nan tin ku paga, bo ta paga preferiblemente ku mashin di pago, nan tin ku limpi'é, mester tin e distansia entre e kahera ku e kliente, e distansia entre e klientenan, eksonerashon pa e trahadónan mester keda pidí normalmente via e www calamidad punto cw, anto bou di tur e kondishonnan ei ku ta konta pa e supermerkado òf e botika tambe, nos lo permití pa e tiendanan di salú por habri. Ke men e tienda di salú mester manda pidi sí pa nos ta kla e pèrmit pa su trahadónan por pasa, anto e mester kumpli ku e kondishonnan aki. I nos di GMN lo por duna un ayudo den esei, den yuda nan husga ku kiko nan tin ku kumpli ya ku kada un ta diferente den nan setup. E di dos kos ku nos a bisa, pa salú di hende ta importante, tantu pa e salú. korporal, pero tambe pa salú mental, pa bo por kana, pa bo por hasi algu di ehersisio. Anto basá di esei nos a bisa, nos ta ban start ku e ehersisio individual, den mesun kuadro ku mi a deskribí, ke men ke e distansia di dos meter entre seis or i nuebe or di mainta i seis or pa ocho or djatardi. Ke men den e kuadro ei bo por sali kana den bo bario, bo por kore ku ta e dos i kore baiskel. E tres aktividatnan ei nos a start kuné i nos a spera, diskulpa, ku tur hende kumpli kuné pasobra ta a base dje kumplimentu nos por sigui. Ke men pa mi ta kla kana kore, kore baiskel riba base individual ku e distansia apropiá. Esei ta loke ta wòrdu pèrmití. Si bo ta bisa sí, pero bo ke bai ku outo, por ehemplo, un kaminda di naturalesa pa bo bai kana, bo tin ku bai dia ku bo plachi di dia ta konta. Ke men, si bo si bo ta bisa, ami tin gana di kana den mondi, mi gusta kana den mondi, dia ku bo plachi di number ta na bùrt, E dia bo ta drenta bo auto, bo ta kore bai e mondi ei pa bo bai kana. Bo so den mondi, bo por infektá niun hende, eri no tin problema kuné. Ke men tur kos ta keda meskó. No tin tráfiko di auto djadumingu, plachi di number ta konta, Toke de keda ta konta ma entre seis or pa nuebe or di mainta i seis or i ocho or di atardi bo por sali kana individual bo so òf bo por kore bo so òf bo por kore un baiskel bo so teniendo e distansia apropiá. Den kuadro tambe di higiena, pasobra nos tur sa ku ora awa seru chip despues dos dia nos ta nos ku sangura, nos a bisa den kuadro di higiena ya kaba tabata permití natural Selikor, nunka nos no a stòp e servisio di limpiesa di Selikor pasobra ta vital. Pest control tambe esnan ku pidi pèrmit a base di e promé pèrmit ta haña pèrmit pa nan hendenan por bai hasi e trabounan siempre kumpliendo ku e reglanan. Nos ta bisa awèl nos hasi posibel awor aki tambe e parti di limpiesa di kurá i e parti di limpiesa di zwembad pero atrobe Ku mesun reglanan di higiena i mesun reglanan di distansia. Ke men e hende ku ta limpia kurá, sea ta un kompania òf ta un individual, mester pidi e dispensashon, loke nos ta yama ontheffing, sino e no por subi kaya, si sino e ta ñe den problema pasobra ta dia bo plachi number so bo por subi kaya. Dus si bo ke subi kaya pa bo bai hasi un trabou di limpiesa ku ta nesesario, sigur tin kaminda pa Kal, pa nos no tin sangura, sangura tambe ta pega bo ku dengue etc. E ora ei e mester kumpli ku tur e rekisitonan. Ke men e bo por bisa tres kos nei nos a deseskalá ku ta e parti di e tiendanan di salú pero ku mester kumpli ku tur regla ku un supermerkado tin ku kumpli kuné, e parti di kana Kore i kore baiskel individual pero ku e distansia korekto i higiena korekto i tambe basá riba e higiena di bario, higiena di sitio, e limpiesa di kurá ku zwembad atrobe ku mesun reglanan. Mi tin di bisa mi a haña basta pregunta riba e parti di preparashon di hospital kaminda CMC komo hospital nos a prepará Un parti di e hospital laga mi yam'é anterior ku ta Sehos. Nos a prepará ta dikon, manera dòkter Gerstenbluth a splika, si bo ke deseskalá poko poko ku bo kabes, ku bo kalkulashon di riesgo, anto bo sa ku un dje problemanan mayó ta si bo keda konfrontá komo pais ku un brote di covid, anto bo sistema di salú no por karg'é, lokual ku nos a mira na Italia, nos a mira na Hulanda, nos a mira na Spaña, kabes di gai tur hende ta kore, China a traha hospital èkstra, nos ta mira New York. Dus kiko nos a hasi? Nos a bin ta. preparando fe trempan e èkstra kapasidat pasobra nos sa fe trempan ku ta yega e momento ku bo ke kuminsá deeskalá. Na momento ku bo deseskalá, bo por haña bo ku un brote. Ke men, e echo ku nos tin e situashon kontrolá no ke men ku nos no por haña un brote. Ke men, pa bo habri, bo mester sòru tine prepará. Anto naturalmente bo ke, bo deseo ta, i esei ta empeño di dòkter Gerstenbluth i su tim i di e hendenan di CMC tur ku ta traha asina duru, ambulans, tur su empeño ta pa bo no tin node di dje, pero bo mester tin e trankilidat si ku bo tine. Anto nos a traha riba esei huntu ku e direktiva di SEHOS, nos a bin ta traha huntu ku e direktiva di CMC, nos tin ku mira SEHOS komo esun ku ta, na papiamentu nos lo bisa e ta esun ku ta e hürdó dje kas, dus e ta doño dje kas, anto e ta hür na modo di papia CMC. Natural ta gobièrnu ta kubri e gastu ei, pero pa fasilidat pa splika. Kiko nos a bin ta hasi tambe? M'a yega referí den e sala aki mes na e vierlandenoverleg, mira nan ta yam'é e enkuentro entre e kuater paisnan ku nos a bin ta tene tur tur siman, ke men Hulanda, San Martin, Aruba, anto nos a pone Boneiru, Saba ku Statia tambe na mesa virtualmente. Tur siman nos ta reuni, anto den e reunionnan ei a bin e pensamentu na un momento dado ku Hulanda a wak kiko su kapasidat ta ku e por yuda nos kuné, sokor bon Hulanda mes ta bou un preshon enorme, en ta tini sufisiente aparato pa hala rosea, e mester a traha mas espasio, mas espasio di intensive care e mes, pero tòg el a Bo por bisa buska rònt Hulanda p'e por a sera un kantidat di 30 aparato pa e manda, anto nos a yega na e repartishon di 12 pa 12 pa Sint Maarten, 12 pa Aruba, 12 pa Kòrsou ku seis pa Boneiru, ke mi a konta even robes, ta 36 ku 6 ta 42. No, mi diskulpa. Erin, ke men nos a repartí asina. Hulanda den prinsipio, m'a yega bisa esaki den e sala aki tambe, a pensa ku Seehorst por bira mene un sentro, mene nan ta mene un veldhospitaal. Nos islanan a bisa Hulanda, si bo tin un isla ku no tin un brote, bo no por introdusí e malesa. Si tur isla tin brote, e no ta hasi diferensha. Pero si un isla logra mantené su situashon kalmu, bo por tres'é paden. Anto a base di esei, nos a hasi e repartishon di 12, 12, 12, anto seis pa Boneiru. Nos a duna San Martin e preferencia pasobra nos a constata como paisnan cu San Martin ta tini mas urgencia di haña e aparatonan cu nos, dus nos a laga nan bay prome, mesun cos cu e personal pa yuda nan cu e aparatonan, pasobra fe principio nos a bisa tambe bo haña aparato pero bo no tin hende pa traha cu e aparato, e remedi, E pañanan ku dòkter Gerstenbluth ta splika ba keda mesun leu. Ta manera haña un outo sin gasolin, sin shofùr. Dus, ora bo dami un outo, den un situashon asin'aki bo mester sòru pa e shofùr, bo mester sòru pa e gasolin. Anto esei Hulanda a hasi. Awor kòrda bon, Hulanda mes tini shortage, e mes tin falta di hende, dus el a Huur via un kompania na Merka e kantidat di personal nesesario pa por atendé ku e aparatonan aki, anto ku ta 63 enfermera di intensive care, 13 general, sinku dòkternan spesialisá den e kuido aki. Mi tin ku bisa ku mi mes a siña hopi den e dos luna ku a pasa, pasobra promé mi no tabata sa Kon kompleho e sistema ta, pero m'a bin komprondé kon kompleho e ta i ku tin hende asta bo ta duna rosea na garganta òf na barika ke men un ta un kos ku ta asina bo ta yega hasi, bo mester tini e formashon spesial pa atendé kuné. Anto esei Hulanda ta paga e 81 hendenan aki ke men for di su pòtmòni, loke nos di Kòrsou ta sòru p'e ta e ubikashon. Cuminda, transporte pa e hendenan, cu ta natural mucho mas menos costoso, anto esey mi ministerio hunto cu Dòkter Gerstenbluth na a desaroya criterianan, anto a base di esey nan ta bay husga e ofertanan cu nos ta haya pasobra nos ta sa cu hopi hotel, apartamento etc. Ta para bashi, dus ta masha hopi oferta ta drenta. Tur ta bai pa e tim pa a base dje kriterianan nan por evaluá kiko ta mas mihó. Mi tin ku bisa tambe ku ora e hendenan yega djafó, mesko ku tur otro spesialista médiko ku nos a laga drenta, por ehemplo, hendenan ku ta traha na Sentro Médiko di Kòrsou òf na ADC, tur mester a bai den karantèna. Esakinan tambe lo bai den e karantèna di dieskuater dia, anto den e dieskuater dia ei ta probechá laga nos bisa yuda nan, train nan, etcetera, pero den karantèna. Tambe nos a regla ku Cuba, ku di Cuba nos por haña tambe un kantidat di diesocho pa binti hende, atrobe hendenan Spesialisá ku por asistí nos, nos ta den kombersashon ku nan pa wak si nos ta laga nan bin un bes òf despues kon nos ta ban hasié, pero nos tini en todo kaso e palabra di Cuba ku nos por hasi uso di e hendenan. Esei ta trese mi tambe riba teorianan di konspirashon, mi ta kontentu di por tin e sala aki pa mi Kontestá atraves di boso tòg preguntanan ku mi ta haña ku ta un tiki partikular. Un di nan ta ku Merka ke buska Venezuela guera, anto nos tin ka nos mes meimei, anto ta p'esei nos ta prepará e kamanan di hospital na Sehos. Bon, ami ke bisa esaki. Pa esnan ku ta kere den e teorianan, ata nos tin akuerdo ku e kubanonan tambe, ke men si bo ta kere den e teoria ku ta pa kapitalista nos ta bezig, ata e kubanonan, anto si bo ta nèt al raves ku na bo opinion ta e kubanonan ta komunista, ta pakiko nos ta atendé ku komunista, ata e merikanonan. Anto dikon mi ta bisa e chistoso asina? Pasobra realmente pa nos di Ministerio di Salú e no ta Hasi niun diferensha si e hende ta di Cuba, e hende ta di Merca, e hende ta di China, e hende ta di Italia, e hende ta Hulandes, unda e hende ta. Ta prepara nos ke ta. Kòrda bon ku China mes a manda hende bai yuda Italia, Cuba a manda hende bai yuda Italia. Den e asuntu di salú no ta kustumber pa hasi E tipo di distinshonnan ei. Ke men, un bon dòkter ta un bon dòkter, sea ku e ta kolombiano, e ta chines, e ta di Cuba, e ta merikano, i na nos pais nos a kustumbrá tambe traha ku tur. Ke men, nos tin den CMC tambe dòkter venezolano, dòkter kubano i dòkter hulandes. Ke men, nos komo pais semper a traha ku tur, basta ku e universidat ku e hende studia ta un universidat Rekonosé pa nos, nos ta traha ku profeshonalnan den ámbito médiko. Mi ke men tur hende di Kòrsou ta testigu di esei, no awor aki, pa hopi aña, ma lanta chikí haña ku tin dòkternan di Latinoamerika, Merka, Ulanda den e pais aki. Ke men e fantasia nei mi no ta deal kuné. Tambe mi ta kere ta bon pa mi bisa ku aparte di e hendenan aki, nos a logra tambe ku nos den e kaso aki ta CMC, mi ta konta eigenlijk nos tur huntu ku ta riba e tereno ke men CMC, CEOS, GMN, tur hende ku ta laborando pa tin tur kos kla. Tin 77 boluntario yu di tera tambe Kla ku ta willing pa yuda si mester. Ke men hendenan ku anterior tabata spesialista den hospital òf enfermera, enfermero òf nan ku tin e formashon pero nan no ta trahando den e rango, laga nos bisa bo ta enfermera pero bo a bira jefrou di skol despues, bo ta jefrou di skol pero bo konosé bo trabou, bo por chip in. Dus Nos tin un lista tambe ku bou guia di CMC a bai ta formando ku aparte dje hendenan ku nos ta haña afó, nos por tin e hendenan èkstra interno di nos pais tambe. Anto laga mi purba i si no ta kla bo san di oportunidat pa hasi pregunta skèrpi pa mi purba saka e kos aki dilanti. E echo ku nos a prepará e edifisio di Seahorse ku un kantidat di kama i oportunidat pa yuda hende, ke men e e. nos a subi eigenlijk e kantidat di aparato di rosea di 24 ku nos a start kuné, ku awor aki nos tin 46 ku nos por disponé di dje, 6 di Sehos, 4 di Advent ku Pain Clinic, 12 di Hulanda, yega un 46, ainda nos ta sinti ku nos lo ta ke un 6 mas, i subi e posibilidat di personal drecha e edifisio, ta pasobra na momento ku bo kuminsá habri bo mester ta prepará. Nos ke evitá situashonnan di Italia, di Hulanda etc. Ke me ojalá aki tres kuater luna mi para akinan anto bo sa bisa mi bo a prepará tur e kon ei pero un ta tin mester di nan. T'esei ta mi deseo di mas fervente pa bo prepará anto no tin nesesidat di dje. I te ainda e maneho ku dòkter Gerstenbluth i su tim a hiba, mi ta kere i mi ta pidi, mi ta, tur dia mi ta resa pidi Dios pa e keda asina protehá dòkter Gerstenbluth i su konosementu i su tim, ku nos a logra tene e kantidat den nos pais hopi abou. Mi ke ta ègt, mi ta hopi humilde den esei, mi sa ku ta konosementunan di otronan, mi ta hasi uso di dje, anto mi mi por keda sin bisa esaki, mi tin un fe den Dios, anto mi ta keda ku e fe den Dios ei i pidi tur dia pa e sigui tene e man riba nos isla. Ke men preparashon ta nesesario, pero kuido ta nesesario. Mi ke Bolbe yama pueblo danki pasobra un gran kantidat di pueblo ta tene su mes na e reglanan. Mi kolega ta topa esnan ku no ta tene nan, pero tin un gran kantidat di pueblo ku si ta tene nan na e reglanan ku hopi sakrifisio, pero ta esei a yuda nos ta awe kaminda nos ta. Danki. E Minister Camelia Römer, pero prome ku nos bai pa Minister di Hustisia tòg mi ta wak bèk serka señora ku ta sinta ku si señora ta mind menshoná algu over di baimentu di laman òf landamentu. Ta sinta ku nos direktorado ta wòrdu bombardeá na e momentunan aki ku e pregunta spesífiko ei. Señora? Sí, nos tini esei den evaluashon. Djasabra aki nos a sinta riba e parti di bai landa, pasobra partikularmente hopi hende grandi ta splika ku nan ta bai landa mahinta, nos konosé e fenomeno, lo nos ta bai wak-e, pero si nos por slèk-e lo ta den mesun kuadro di individual. Ke men, si bo bai landa, ora bo yega einan, bai landa hasi bo kos, no bai sinta chalala, no forma grupo, no bai barbecue, pasobra hopi bia nos ta mira landamentu komo parti di nos debertishon, Normalmente sano, pero awor aki e no ta sano. Ke men, si nos hasi e stap ei, e lo mester ta mesun kos ke kanamentu, ku lo mester ta un landamentu individual, ku distansia, bai yega hasi bo kos i bai sigui bo kurso. Ke men, djasabra e ta riba e agenda pa nos evaluá e parti di landamentu individual tambe. Masha masha danki señora. Y pa elabora for di punto di bista di mantenimento di orden publico, nos ta pasa palabra pa Minister Quincy Gregory. Minister. Danki, Meneer Figueroa. Un felis dia pa tur nos comunidad y mi miembronan di prensa tambe. Mi ke sigui un tiki riba caminda mi colega señor Caminero Römer a caba riba e conspiracy theorynan. Por cierto, ta bon pa saca un otro mas fo'i aire cu nos no tin 5G na Corsou. Dus e pensamentu ku ta pa usa tempu pa sera kaya pa instalá 5G na Kòrsou i ta p'esei ta prepará hospital tampoko ta un ku no ta kuadra, si mi ke djis toka un tema chistoso èkstra. For di mi punto di bista awe mi mester a duna un bista riba e parti di kòntròl, diskulpa mi. Ta asina ta ku for di dia 28 di mart ku nos a introdusí sierto medidanan pa seguridat, social distancing, nos a kontrolá na tur alrededor di 16.000 persona. Esaki den kuadro di kontrolnan riba kaya, roadblocks durante dia i anochi. Di e 16.000 personanan ku a wòrdu kontrolá aki, ongeveer 14.000 ta hendenan ku por a sigui nan kaminda, ku ta hendenan pues ku ta tin un eksepshon, ku ta bayendo trabou, lugánan vital, ku ta tin uitzondering aplikabel riba nan òf un emergensia médiko, 14.000 na tur, i di nan ongeveer 2.000 persona tabata riba kaya sin motibu, ku ta ongeveer 12.5%. Dus di 16.000 hende ku a wòrdu kontrolá, bisa for dia 28 di mart bin ariba, 2.000 tabata hendenan ku tabata riba kaya sin motibu. E mayoria dje 2.000 hendenan aki a wòrdu birá i mandá kas bèk. Sin embargo, dje 12 òf dje 2.000 personanan aki ta tin algun kaso ku mester a tuma medidanan mas estrikto i di nan na tur a parti algu mas ku shen but. I ta tin 70 detenshon. Mi ta bisa algu mas ku shen but, pasobra te awor meinta ki nan ta bezig ta verwerk butnan ku a wòrdu repartí ayera, dus e ta bay bira posiblemente 102 òf 103, pero na tur 70 persona a wòrdu detené ku no a mantené nan mes na reglanan di e periodo aki i a parti algu mas ku 100 but. Mi ke aksentuá tòg e asuntu di e butnan ku durante dianan ku ta bini aki lo sigui wòrdu enforsá. Manera mi kolega señor Camille Römer a bisa, momentu ku bo bai over na deskalá, bo ta kore riesgo ku por bini un brote atrobe. E realidat ei ta eksistí. I p'e motibu ei e pasonan di deskalashon no ta nifiká ku nos no tin ku mantené nos mes reglanan. Dus esei ta keda un eksigensia hopi estrikto i kòntròlnan di kuerpo polisial lo sigui en kombinashon ku VKC, KMAR i otro instansianan manera Milisia di Kòrsou. Pasobra mas ku nunka Momento ku bo ta bai over na deskalashon, bo tin ku sòru pa e riesgo di un brote keda limitá mas lihe posibel i p'e motibu aki e reglanan ta keda konta. Dus mi ke rekordá atrobe e butnan ku nos ta usando den e periodo aki, Mantené bo mes na 2 meter di social distancing, esei ta un but di 500 florin p'e persona ku no kumpli ku esei. Personanan ku ta riba kaya sin nesesidat, dus ku nan plachi dia no ta konta, nan no tin un splikashon válido dikon nan ta riba kaya, tantu durante dia komo anochi, 750 florin pa persona ku violá regla di ta riba kaya sin motibu. Tambe mi ke aksentuá e echo ku organisashon di aktividatnan, e organisador di aktividat tin un but mará na dje di 2000 florin pa aktividat ke funshoná. Aktividatnan ku mi ta papia di dje ta manera kosnan ku nos a topa riba kaya dianan aki, hendenan ka disidi bai den grupo bai bebe òf organisá dominó riba kaya. O lógikamente mi no ta papiando di un grupo di hende ku ta biba den mesun kas ku ta hungando dominó. Mi ta papiando di organisá aktividatnan gran eskala. Otro kaminda, por ta na bo kas tambe kaminda bo a invitá hendenan bin bin hunga dominó, organisá fiestanan, pero si e organisadó di aktividat un but di 2000 florin ta konta p'e i lógikamente hendenan ku ta riba kaya sin motibu e but di 750 florin ta konta i hendenan ku no mantené nan mes e regla di social distancing 500 florin di but. E reglanan aki lo keda wòrdu kontrolá durante e dianan ku ta bini aki. Por ta ta bon pa mi aksentuá un dje motibunan tambe ku ta bai sigui, ta paso nos ta tuma nota ku último dianan e komportashon tòg ta kambiando. E ta keda un grupo chikitu, e ta keda un grupo limitá, pero e grupo chikitu aki ta kresiendo lamentablemente. Di e kantidat di 70 detenshonnan ku a sosodé den e último simannan, 20 di nan a sosodé entre ayera i anteyera. Esei ta nifiká ku atrobe e dia promé polis mester a detené ocho hende i ayera durante di anochi 12 hende mester a wòrdu detené pa simplemente no mantené nan mes na reglanan di e toke de keda òf tambe hiringá ku polis i hasi bochincha i tin ora asta purba agredí un agente polisial. Dus. Nos ta ripará, di un banda, bo por tin sierto komprenshon ku hende ta sinti ku e kos aki a dura hopi, mi sa kon mi ta keda mantené nan mes ta kas, pero ta hustamente den e fase aki ta mas importante ku nunka pa bo por mantené bo mes e reglanan aki. P'e motibu ei tambe polis a hisa e nivel di solamente control, pero detencion y tambe parti but na hende y nos lo sigui haci esaki den e periodo cu ta bini aki. Dus un bia mas e peticion, e yamada urgente na comunidad, pasobra manera Minister Camille Römer y tambe Dòkter Gerstenbluth a bisa den inicio tambe, nos ta bay descala paso a paso. Pero si bo ripará ku bo hasié paso a paso, hendenan no ta komportá nan mes, riesgo di di kontaminashon ta krese, bo ta haña bo ta eskalá bèk. Anto esei ta nifiká ku hustu, ku ta e gran mayoria, ta bai paga pa pekador ku ta un grupo chikitu di hende ku no ke tende. Nos ta bai aktua man mas duru kontra e hendenan aki pa asina sigurá protekshon di henter komunidat. Mi ke mantené mi parti te aki, pasa e palabra over pa señor Figueroa. Danki, Minister Quincy Girigori. Mi kier Rekordá tur nos miembronan di prensa ku nos tin mas miembro di prensa den e antiroom wardando nan oportunidat pa bini paden. Dos pregunta pa boso kada unu. Kòrtiku konsiso, mantené nos mes na e tema di awe naturalmente i usa e mikrófono. Promé preguntanan ta bai pa Martin Schakel. Mi no tin pregunta awe. Oké. E ora nos a sigui bai pa Lisandra Trinidad. Tampoco no tin pregunta. Dick Drayer, por favor. Ja, mi tin dos pregunta. Un pa minister Suzy Römer y un pa minister Quincy Girigorie. Mi ta cuminsa cu minister Girigorie. Ik heb begrepen dat er dankzij druk van de vakbonden een, ja, een riante bijstandsvergoeding aan politieagenten wordt uitgekeerd, 50 gulden per uur. Dat zou dan neerkomen op dubbele salarissen. Ik vraag het ter confirmatie overigens, niet als statement. U heeft net een overzicht gegeven van het aantal bekeuringen. Als ik goed begreep, 5% van het aantal staande houdingen leidt, of van de 2000 mensen die geen bekeuring hebben, of die niet op de kaya mochten zijn, hebben een bekeuring gekregen. Ik vroeg me af, die vergoedingen, staan die wel in verhouding tot uiteindelijk het uitvoeringsbeleid van de politie? En zeker als we bekijken dat iedereen eigenlijk een offer moet brengen. En ik nu de indruk krijg, uit deze gegevens althans, en ter bevestiging gevraagd dat er nogal veel geld aan wordt besteed. Laat me zo zeggen, het is in de politieregeling en opgenomen dat politieagenten in periode van crisis, en we hebben een crisis aangekondigd van het hoogste niveau, een vergoeding moeten krijgen. De vergoeding is op dit moment niet uitbetaald, hoewel, laat me zo zeggen, gebudgeteerd. En er wordt getracht om zoveel mogelijk mensen van andere posten op straat te krijgen, zodat die overtime en vergoedingen ook in stand worden gehouden. Zoveel mogelijk. Het is niet iets dat wij als regering hebben uitgevonden, maar het is iets dat wettelijk vaststaat. Dus vandaar eigenlijk de verplichting om die vergoeding uit te betalen aan agenten. Ik weet de hoeveelheid niet uit mijn hoofd, dus ik kan niet bevestigen dat het om 50 gulden per uur gaat. Maar ik weet wel dat die vergoeding Maar kunt u is, op enig moment vastgevoerd. dat inzicht een keer geven? Ik kan me Ja, voorstellen ja, dat u de uiteraard. cijfers nu niet heeft. Uiteraard, uiteraard. Het is meegenomen in de begroting, dus ik kan eigenlijk heel snel kijken naar uw vraag zo meteen beantwoorden. Oké. Segunda pregunta para Mr. Suzy Römer. Ik krijg nogal wat brieven van verpleegkundigen in dit geval. Die zeggen dat ze hier geregistreerd staan, dat ze specialisaties hebben, dat ze werkvergunningen hebben. En dat ze tevergeefs bij de GGD en bij het CMC aankloppen om zich aan te bieden, maar dat er geen respons is op hun aanvraag. En ik krijg die brieven natuurlijk nu omdat we verpleegkundig personeel en medisch personeel importeren. Kunt u iets zeggen of weet u iets over hoe dat dan werkt? En missen we niet ons eigen potentieel op deze manier? Ik weet alleen van één en die heb ik doorgestuurd. Daar zal ik navraag naar doen. En de andere weet ik niet. Dus eigenlijk, ze moeten zich gewoon melden. Misschien kunt u ze mij doormailen en dan kan ik kijken wat er aan de hand is. Oké, ik kan ze vragen of ze mij weer... Ik heb er 5 gekregen, dus als het mag... Ik heb dan, er 1 gekregen. Ja. Maar als u ze vraagt of u ze mag doormailen, dan kan ik dat weer doormailen. Oké. Dank u, senhora minister. Presidente pregunta, Sherifa Bashir. Sí, dank u. Feliz dia. Mi tin un pregunta pa Dr. Gerstenbluth. Awor aki tambe, pues, ku e oportunidat, mi ta kontentu ku awor aki mainta, e momento ku por bai riba kaya, pa kana, kore òf kore baiskel. Minister a papia di 2 meter di distansia. Anto, kon pensa ku tambe, segun investigashon, mas wak TU Delft ku Keulen, ku tambe sa pa kanamentu, ku esei ta 4 meter kore a un mas distansia 10 meter. Esaki ta van toepassing pa Kòrsou òf? Ja. Wak, nos tin suerte ku nos tin bientu, nos tin suerte ku nos tin solo. Anto, wak, nos por bai, tin ku tene kuidou ku mi ta bis'é, pasobra ta zona manera mi ta hasi wega di dje. Pero e kantidat di meternan, wak, tin hende tambe ta bisa, no, tin ku tene 7, tin 9, 20, 21, 23, etc. Mi tin ku stress atrobe, no? E método prinsipal ku bo ta infektá otro ta a relativamente korto distansia. Si bo ta puntra mi, ta posibel pa hasié mas leu? Si, pero e chèns ta mas mínimo. E un mas importante, ta un riba relativo riba distansia relativamente chikitu, kòrtiku, entre otro. Anto, laga nos focus riba esei. Ke men por ser mas leu, por ser mas grandi, er is niks op tegen, pero sikiera 2 meter, esei ta loke nos ta bisa. Dat is al moeilijk zat pa hopi hende. Bon, ke men laga nos hasi e kos prinsipal, anto nos let's not overshoot. Si bo wak bon kiko a pasa na Kòrsou. E último luna òf mas, mi mes no ta kòrda kuantu tempu nos ta bezig. Pero a tuma yen medida. Nos ta ketu bai na 14 kaso. No tin motibu pa bai eksagerá mas tantu ainda. Aparentemente, loke nos ta hasiendo, ta sirbi, ta logra, ta hasiendo algu. Laga nos por mantené sikiera esei mas tantu ku nos por. Anto p'esei nos ta bisa si ora bo kana, het kan best, pero si bo ta riba Noordoost Passat e ta bula e otro banda, als je vooruit loopt dan maakt het niet zoveel uit. Pero si bo puntra mi ta posibel, tur kos ta posibel. But it's not the main focus. E main focus ta korto distansia. Ke laga nos focus riba esei. Sharifa? Sí, e di dos pregunta tambe pa dòkter Gerstenbluth. Awor aki dus Kòrsou a skohe pa crush the curve. Te ainda manera dòkter a splika tambe nos ta na djeskuater, esei ta bayendo hopi bon. Na momento ku ta asina leu ku no tin mas registrashon di kasonan nobo ku Kòrsou ta clean, ku disidí por ehèmpel kisas sèptèmber, òktober òf mas despues di habri e espasio aéreo ku trafikashon ku na dado momento por ehèmpel ta bini hulandesnan ta bin Kòrsou bèk mirando òf bin vakansi mirando ku nan a skohe pa groepsimmuniteit na momento na Hulanda. Na momento por ehèmpel nan bin Kòrsou e tin efekto pa nos òf nit? Kon por wak esaki? Nan no a skohe pa groepsimmuniteit no. Esei meneer Rutte a bisa un bia of dos bia, pero no ta berdad. No ta, anto el a bin bek di esei. No, no tin niun idea di groepsimmuniteit. Laat mi purba splika atrobe. Wak, pa bo logra inmunidad, e lokual nos ta yama herd immunity of ta groepsimmuniteit, bo tin mester di por lo menos 60 pa 70% pa bo di bo poblacion lo a haña e virus. Si bo ta bai pa 70% di bo populashon ku haña vírus, kaminda nos ta awor aki, ta hopi hende lo hañ'é. Hopi hende lo hañ'é pareu, anto e lo bai kosta bo. E ta kosta bo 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 kapasidat di bo kuido, e ta kosta bo morto. No solamente di covid, pero pasobra bo ta bezet tur bo kamanan, e ta kosta bo mas morto, e ta kosta bo mas problema. Anto e ta kosta bo mas di bo ekonomia. Nan mi ta kla riba esei, pasobra nos ta wòrdu, òf ami mes ta wòrdu tilda, tuma medida severo ta daña ekonomia. Sí, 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 mi sa. Bo no hasié ta pió, pasobra e efekto lo ta mas largu, hopi mas largu. Esei bo tin ku take into account. Ke men e herd immunity idea, don't count on it. Tin un di dos motibu. Wak, apenas nos tin tres luna ta bezig ku e virus nobo. No ta asina ku nos tin tur konosimentu over di vírus. No ta asina ku nos sa tur kos. No ta asina ku, p'esei bo ta mira mientrastantu e desaroyo di e vírus a tuma lugá, sierto mensahenan a kambia, pasobra konosimentu a kambia, a oumentá. Awor ki nos tin ku adaptá sierto otro konan ku nos a bisa, pasobra e tempu ei nos a bisa konan a base di lokual tabata konosí na e momentu ei. Si despues bo sa mas kos, bo tin ku adaptá lokual bo ta bisa. E mensahenan si ku nos no no a kambia dje tantu ei, pero un tiki si, por ta hopi hende no a nota. Den kuminsamentu mi mes a bisa, Wak, si bo ta mira un hende tosa òf nister, keda leu, keda dos meter. Awor aki nos no ta bisa solamente si bo ta mira un hende tosa òf nister. Nos ta bisa tene dos meter, pasobra nos sa ku por ta en bèrdat ora bo no tin síntoma opvio bo tambe por pasa e vírus. Esei nos sa, esei ta algu ku a bin bei despues, etcetera. Asina ei tin mas kos ku ta bin. Pero nos no sa ainda si bo a wòrdu infektá dor di e vírus. Anto bo ta traha antikuerpo, esta bo ta imün. Kuantu tempu bo ta imün? Por ehèmpel, nos ta haña informashon di Korea òf di China ku hende ku a haña e vírus. Anto awor aki nan ta reinfektá. E pensamentu ta ku si bo haña síntomanan leve, bo no ta bou op sufisiente antikuerpo i imunidat, anto e ta posibel pa bo reinfektá. But we don't really know. Bon, un di dos kos ku nos no sa, kon largu e antikuerponan ta keda vigilá bo na drechi pa e vírus aki. Dikon mi ta bisa esei? Si nos wak na un manera sofistiká kon rápido e vírus por multipliká den kurso pa nos, pa hende humano, pa nos mutua den pa bo genenan, ke men bo opmaak bo DNA den bo kurpa pa e kambia, e ta dura miles di años, miyones por ta, bon, pa algu kambia den nos sistema. Awor figurá bo vírusnan. Vírusnan ta multipliká Dios sa kuantu bia mas lié ku nos. Ke den transkurso di un dia, miles di generashonnan por a pasa. Ke men seka nan ku lokual ta pa nos miles di añas, pa nan ta dentro di kurso di un par di dia o par di siman kaba tin mutuashon, ken tin kambionan di e genétika di e vírus. Bon, esei ke men di ku en relativamente korto tempu posiblemente e vírus ta kambia dje tantu ei ku su manera di ekspresá su mes ta otro. Nos no sa. E posibilidat t'ei ku seka e vírus aki meskos ku ta sosodé ku influenza, un otro vírus ku ta duna grip, grip ku nos konosé di tur aña. P'esun ei sí nos tin un bakuna, pero e bakuna ei bo tin ku tum'é tur aña. Dikon? Pasobra bo ta adaptá e bakuna a base di e vírus, e tipo ku ta sirkulando na e momentu ei, anto bo ta spera ba dèk af esunnan ku ta mas komun i kuriente. Anto asta si bo no dèk af e ta duna bo un tiki protekshon tòg. Bon, si ta mesun direkshon nos ta bai ku e vírus aki, esei ke men di ku ora asta nos duna bo un bakuna, Bo no tin sigur ku esei ta dura bo restu di bo bida. Anto por ta meskos ku nos ta hasi ku ku influenza, nos lo bai tin ku duna bo un bakuna tur aña òf esunnan ku ta kore mas riesgo pa haña malesa mas severo. Ke men e idea di herd immunity òf groepsimmuniteit, manera komo throw it out the window vooralsnog. Legumai e koi. Esei esei ta un kos ku mi kier a bisa. E otro parti di bo pregunta ta si nos no ta vulnerabel. E kontesta e ora ta si. Ta esei ta e motibu ku nos ta bisa. Nos sa muchu bon wak niun pais den e e e e mindset ku mi a kabi duna bo ei lo no bai bou op un herd immunity na drechi ni na China si bo ta mira reinfekshonnan ta tuma luga etcetera. Pero bo ta keda vulnerabel pa un algu drenta i i i i ataká bo pais? Sí, that's exactly the problem. P'esei nos tin ku ta kouteloso di e momento ku bo ta habri. Bo ta wak kiko ta pasa rondó di bo. Miéntras tantu ku tin e vírus ta plamá eksesivamente na Hulanda òf na Merka, bo dos lugánan di importashon mas grandi ku bo tin. Diariamente bo tin hende ta bai di Merka bin bèk, di Hulanda bin aki na di Europa drenta. Miéntras tantu ku esei ta full blown, bo tin ku pensa dies bia promé ku bo ta bisa kon kon mi por hasi habri si mi ta introdusí. Atrobe, e ora ei nos a bisa, bo tin ku tin sigur ku bo por akapará si e dia yega ku bo ta bisa bo ta habri, bo tin kos planeá akinan pa por deal kuné si bo ta introdusié, esei nos ta bezig kuné. Esei ta un kos, no solamente pa lokal, pero tambe si e dia yega ku nos ta disidí, we denken dat we het aankunnen. Nos ta kere nos tin e bòi kòntròl, anto nos tin e sistemanan in place pa por deal ku algu. Kiko esei ta? Reglanan. Un regla ta ku bo por disidí, oke, bo ta habri, pero tur hende ku ta drenta ta bai den karantena obligatorio pa dieskuater dia. Esei ta un manera di protehá. E ora lo bo bisa, sí, pero turistanan awor. Yes, that's a new reality. Pero no tur hende ku ta drenta ta turista, ta bin pa negoshi, etcetera. Anto ora kos kambia, ora ta bira mas duidelijk, Ora bo sa mas mihó, tin maneranan mas mihó pa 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 bai around ku e e virus. E ora bo por relahá si e kambia. Miéntras tantu ku bo no sa, bo opshonnan ta limitá. Bon ke men di bo por tambe disidí, bo no ta habri pa tur hende, pero bo ta wak kua paisnan no tin hopi transmishon, anto ku eseinan bo ta relahá bo kònde un tiki mas tantu, etcetera. Tin diferente opshonnan, pero eseinan ta tur kos ku tin ku diskutí ainda, tin ku wak nan ainda, tin ku sòru pa bo ta Prepará pa si algu sosodé bo por akapará kuné, bo por handle e. Anto esei ta juist e medidanan ku nos ta tumando awor aki. Danki Dòkter Gerstenbluth. Siguiente pregunta ta wòrdu hasí dor di señor Erwin Rafaela. Sí, ok, bon dia of bon tardi. Mi tin dos pregunta, unu pa Dòkter Gerstenbluth e otro pa Minister Suzy Camilla Römer. Pero mi ta kuminsá ku un opservashon. Ayera mi a risibí un yamada telefóniko di un yu di Kòrsou for di Medellín, di Colombia. El a bisa mi ku e ta aya pa tratamentu médiko. Anto e ta sin pa riba sin pa bou. Nan ta nan kuater. E manera ku el a papia ku mi a duna mi un sintimentu, mi di pasá mi ta trese koki dilanti, mi no sa ta kiko mi tin ku hasi ku hende asina, mi tin su nòmber, mi tin su numero di telefòn, mi sa ku minister, un di ministernan por laga un hende tuma kontakto kuné. Duna un rekomendashon òf algu asina pasobra e manera ku el a papia ku mi, mi a sinti hopi duel na mi kurason. Ke mi di, Lami tres'é pa dilanti. Mi tin e number e nomber di e persona aki. Despues di rueda di prensa mi por trese dilanti. Mi pregunta na dòkter Gerstenbluth. Dòkter, mas mi skucha bo, no mas mi ta haña un sintimentu ku bo den un situashon hopi difísil. Komo profeshonal bo manehá henter e trayekto aki. Ta tin momento ku nos ta tin duda, kuestionamentu tokante di hendenan ku ta bini ku KLM etcetera. Awor ki tambe tin e barku Caro Doorman. No sa kon ta bay para di esey, kon ta atende ku hendenan ku nan ta libra ki ratu ku nan por trese dor esey kontaminashon. Dòkter, kiko lo pasa si slèk e situashon? Anto despues di un par di tempu, nan bisa un par di siman, di repente e e covid aki lanta kabes, sin ku habri frontera ainda. Imagina un situashon ku mi no sa ku ta un kos realista mi ta bisa, pero imagina bo, pasobra bo ta bisa ku tin hende ku tene ta kargadó, pero nos no sa. Imagina bo ku slèk e situashon, anto despues baña bo di repente e situashon. Sí, meneer Rafaela, esei juist ta locual nos ta purba di maneha mas miho cu ta posibel, no? P'esei tur e tempo aki, p'esei e medidanan, pa wak si bo por dam en cu e no plama. Locual bo ta purba di logra si bo a duna dos siman awor aki cu e lockdown, pa purba tene hende mas aden, mas tanto cu ta posibel, pa si ya caba ta tin Pockets, ke men lugánan kaminda si ta ten transmishon, pero e la keda bou radar, nos no a ripará. Por ta hende no ta tabata dje malu ei, por ta ta tin síntomanan leve, por ta nan mes no a ni aster ku e henter e síntomanan, anto la keda bou di bista. Pero asta eseinan bo ta purba dam en si bo ta tene hende na kas pa no plama hopi, pa no tin hopi interakshon di hende, pa evitá ku ta sigui plama. P'esei mes bo ta bai tèst, bo ta oumentá lokual bo ta hasiendo, bo ta oumentá bo sistema di vigilansia, bo ta oumentá lokual bo ta hasi pa purba en bèrdat wak si ta klòp. Bon, bo tin otro manera tambe. Wak, meskos ku ta tur otro pais na mundu, 80% di bo kasnan ta kasnan leve. Tin bia hende nos ta wòrdu batié den kabes ku si, pero tan tal pais a bisa ku tin mas tantu hende ku ta asintomátiko. Pasobra esei ta dependé. Awor aki bo ta haña bo ku research ku ta sali hopi lié, anto hopi di nan ta konan chikitu riba kantidat di hendenan limitá ku ta ranka sali afó pa duna informashon. Anto si e e onderzoeknan no ta sufisiente poderoso pa bo bisa algu pasobra ta diestres kaso, dieskuater kaso, dos kaso, seis kaso, ta esei nan ta lokual ta wòrdu raportá no. Anto bo ta bisa tantu etcetera etcetera. Asta di Islandia ta bisa 50% di hende ta asintomátiko, dependé kon bo ta definí e palabra asintomátiko. Trouwens, e palabra, e 50% no ta klòp. Ta 50% di lokual nan a tèst den un situashon ku no ta algemeen. Pero esei no ta 50% di henter e poblashon. Klòp nit. Ke men sierto kono ku ta sali afó nan no ta kuadra. Esei ta un problema. Di dos problema, bo por ta asintomátiko na e momento ku nan a tèst bo. Pero a bin bek dos dia despues pa wak si bo ta asintomátiko ainda, ke men bo por ta pre-simptomátiko. Bo por tin síntomanan ku ta dje leve ku bo mes no ta aster kuné, si no ke men di ku bo no ta tin síntoma. Ke men e palabra asintomátiko tampoko bo no tin ku tuma 100% di asina. Asina tin yen kos spesífiko, por ta mi ta bai muchu den detaye, pero ku bo no sa. Tur eseinan bo por bo ta purba deal kuné di e manera ku nos hasi. Ke men bo ta purba tuma medida pa asta eseinan no haña chèns di plama hopi. Biniendo bèk, kiko ta e otro kos? Si tur pais na mundu, nos ta bisa 80% di tur e kasonan ta kasonan leve. No ta kasonan ku ta spektakular, no tin malesa grave, eigelijk no tin muchu problema. 20% si ta mas severo. Nan ta esunnan ku ta yega bo por tin hospital. Nan ta esunnan ku tin ku wòrdu atmití. 5% ta dje severo ei ku nan tin ku bai intensive care. Den e 5% ei ta esunnan ku tin ku bai beademing, den tin esunnan ku ta muri. Bon? Ke mende, si ta tin mas hende malu riba nos isla, nos lo mester a mir'é na hospital. Si ta tin mas, pasobra te awor aki nos a atmití tres hende na hospital. Tres. Un hende por ta Si kargadó. e tresnan ei ta, si eseinan ta 20%, e ora bo ta ferwachtu pafó tin 15. Guess what? Nos tin 14 plus un inkonklusivo. Esei no ke men di ku ta asina ta, mi no ta sinta bati mi mes riba pecho, bo a wak, bo a wak, e ta klòp. No, kasi sigur bo tin mas. Pero e verhoudingnan ta asina nan ta. Ke men di dor di tur e imágen ei ku bo tin, bo no ta, bo no por deduksí otro di aparentemente no tin hopi transmishon na Kòrsou. Pasobra si lo ta tin, bo mester a mir'é den otro konan. Ke men di biniendo bek riba bo pregunta, awor kiko ta sosodé si ta sali, ta ranka sali? E idea ta juist pa limitá e oportunidat, e chèns mas tantu ku ta posibel. E idea di e preparashonnan ku nos tin awor aki, si tòg e sosodé ku bo por akapará kuné, ki ora e kantidatnan lo ta limitá di informe ei ku bo por handle kuné. Esei ta juist lokual nos ta hasiendo. Awor, si bo habri bo frontera, manera mi a kontestá awor ei, bo tin otro opshonnan en place pa evitá ku e lo forma un problema pa bo. Si bo buta tur hende obligatorio den karantena ku bewaking, e ora ei bo ta purba mas tantu evitá. E no ta dushi, e no ta leuk, pero si bo mester hasi e konan ei den e situashon ei, that's what you need to do. Ke men, tin manera pa habri, tin manera pa Paulatinamente tuma mas paso pa yega mas e normal nobo ku nos ta yam'é, pa evitá ku bo ta haña bo den situashon manera bo ta wak na Italia, por ehèmpel, òf na Merka awor aki. Señora Camille Römer, pobresa, desempleo, suèldonan abou, deterioro sosial na Kòrsou, segun mi ta e aspektonan ku ta yuda empeorá e situashon. Mas ainda, e crisis aki. Paso, keda den cas si bo no tin reserva suficiente pa cumpra cuminda, bo no tin entrada, bo a perde trabou of bo ta bay perde trabou, bo bisa un hende si keda den cas, ok, ta keda den cas, pero mi sa ta cuanto tempo lo dura. Pero wak, mi pregunta, mirando tur e situacion, netamente e situacionnan cu mi a menciona ayi, Ku e krísis aki nos ta mira ku t'esei ta e un di e faktornan òf algun di e faktornan ku ta hasi kos mas pió. Nos ta bai saka un lès for di e covid aki ku nos ta ban traha pa frena e problemanan ku mi a menshoná ei pasobra ta ta visto, ta vistoso ku e problemanan ei ta bai hasi e situashon mas pió. Ohalá e kos no dura largu pero hende den pobresa, hende sin trabou. Einan e problema ta sinta gran, aparte di di e malesa mes, no? Danki señor Rafaela. Si, señora minister. Si. Wak, mi ta contesta bo pregunta, pero mi ta haci un nota tambe si. Bo tin rason cu e punto cu bo a trece, sin mas. Anto den ora bo ta studia e veld, laga nos bisa, di salú, bo ta wak kico ta e factornan cu ta determinante pa e salú. Anto e situashon sosial di pobresa, desempleo, hende desnutrí, etc. Nan ta di influensia riba bo salú. Simpel, simpel. Ta p'esei nos ta poniendo atenshon, dòkter Gerstenbluth ku mi, n'e momento akí, parti di su tim ta desaroyando un nota pa mi den kua netamente e puntonan akí ta keda tresé dilanti. Pasobra. Aunke ku e no ta responsabilidat direkto di mi ministerio, ta esei ta e nota pasobra e puntonan ku bo a trese ta kai bou sosial en arbeidszaken, ke mi asuntunan sosial i di labor, nan ta impaktá direktamente Ministerio di Salú. Anto esaki den e enkuentro ku nos tini semanal na nivel di Reino, nos a tresé tambe i nos a bisa Hulanda i e otro partnernan i nan ta di akuerdo. Nos tin ku papia riba e tópiko aki pasobra laga nos bisa nos por bisa por ehemplo Kòrsou ta hasi un petishon di finansiamentu atrobe mi ta subi un tereno ku no ta di mi ku ta di minister di finansia pero ku tur rèspèt pa mi koleganan mi no por Pinta e picture si mi bisa algu riba e otronan. Ta p'esei mi ta kere bo tambe hasi mi e pregunta. Wak, si bo wak finansas als finansas so of bo wak asuntu sosial as asuntu sosial so, nos no ta yega. Pasobra si e mucha, e hende grandi no ta haña un kuminda, anto un kuminda nutritivo, e ta bira malu. E ta bira malu di kurpa, pero e ta bira malu di mente tambe, pasobra un hende desnutrí mas lié por bira depresivo sinti su mes laf. Awor, Nos a sera hende den nan kas. Ke men ba mishi ku e e punto ku tin mi mas preokupá ku nada. Pasobra pa salba bida di hende nos a sera hende den kas. Ta p'esei Dòkter Gerstenbluth tur dia su kabei ta bira mashinishi, anto amo a bis'é, Danki Dios mi ta pinta di mi nam, so di mi nam mester a bira mene di bo. Pasobra E kos ku ta preokupá nos masha hopi for di un punto di bista di salú ta e salú no solamente di kurpa ku nos a para un ratu kente na dje, pero e salú mental. Pasobra un hende será den un kas, tral bo tin diferente tipo di kas, bo tin hende ku tin un kas laga nos bisa bon, middenstand, di pieda, ku pòrchi lanti, Curá ta algu otro fe un cas mas chikitu cu menos facilidad, hopi bia cu mas hende den dje. Nos nos no ta straño den Jerusalem. Nos conoce nos pais, nos sa cu loke mi ta bisa ta asina ta. Ke men tin hendenan den circunstancianan hopi dificil pa cuminsa cune. Awor bo ta haci e dificil, bo no por otro, pero bo ta haci e situacion dificil ei mas dificil door di Bisa hende bo tin ku keda kas, hendenan a pèrdè trabou. Ke men aparte dje parti físiko, e parti mental ta hopi pisá i nos ta ripar'é. Pasobra bo tin PSI ta duna konsulta pa telefòn, bo tin FMA, bo tin grupo di sikólogonan ku sikiaternan ku awor aki as we speak mi ta reglando ku SVB pa nan wòrdu pagá pa nan por duna hende konsulta virtual òf telefóniko tambe pa nos Konsiderá esei komo un konsulta paso e nesesidat ta haltu. Mi ta papia ku religiosonan, pastornan. Nesesidat mental tambe ta haltu. Nos mester den e pais aki rekonosé ku salú mental tambe ta importante. Ke men Tur e elementonan aki pa e motibu di nan influensha riba salú físiko, mental, bo estado, laga nos bisa di ánimo, lokual ami ta yama e wellness, e totalidat. Nos ta trahando un nota pa nos hinka den e diskushon ku e punto di bista di nos Kiko e faktornan aki ta nifiká i ke faktornan aki SOW ta bezig ta handle nan, hasta polis ta yuda kore ku pakete, topu hende riba kaya duna pakete. E e kos sosial ei mester tin nos atenshon. Laga nos bisa meskos ku nos tene riba e parti di transmishon di covid, mesun kos riba e parti ei, pasobra sin e parti ei tambe nos no ta yega, pasobra e hende ku ta sali riba kaya, e 12% e mei, tin un par e nèkdó den nan, pero tin hende tambe ku no ta nèkdó, nan tin hamber, p'esei el a sali kaya. Ke men e situashon ta mas difísil so ta bira si e parti ei no kana bon. Anto danki Dios SOW ta huntu ku Voedselbank, huntu ku e otro Institutonan, nan ta trahando huntu pa sentralisá, pa parti e paketenan mas mihó posibel, duna tòg algu di finansas, etsetera, pa asina i aliviá e situashon. Pero e ta un situashon preokupante. Masha masha danki, señora Minister. Nos e siguiente pregunta nos ta bai pa señor Yves Cooper. Oké, señor Cooper no tin pregunta. E ora mi ta bai un rato na Lisandra Trinidad, e ta pidi mi tòg, si? Si, señora Camelia Römer, Asuntu di kanamentu, mi ta pensa ku hendenan ku semper tabata kana na koredor i ref ta pensa ku awor nan por bai i si nan plachi di dia ta kon ta bai hasi kontrolá e fluho di hendenan ku ta kana na ref i tambe rondó di SDK. Wak, laga nos kuminsá ku e 87% i mei ku ta komportá. Gewoon polis ta yega, e por chèk e outonan na nan plachi number si nan ta korekto si òf no. Si nan no ta korekto polis por para einan duna nan but atendé ku nan. E hende ku ta kana na SDK e mester tene su distansia korekto, e mester tene espasio entre su mes ku e otro persona. Meskos na koredor. Ke men, ami lo bisa laga nos hasi uso di e posibilidat aki di un manera rashonal, un manera kouteloso. Bo por kana den bo bario, dia di bo plachi number bo por bai SDK òf bo por bai koredor, pero purba no bai den aglomerashon di hende. Pasobra si polis yega haña un aglomerashon, laga nos bisa na SDK, e ta pone e ko oraño nei. Sera e kaminda anto bisa akinan hende no por pasa. Ke men polis tin e outoridat di disidí ku hende no por kana na koridor pasobra nan ta formando, laga nos bisa, aglomerashon. Simpelmente polis tin e outoridat. Pero e polis tampoko pa ta komprendibel pa tur henter nos pueblo no tin gana di hasi esei. E polis no tin gana di tin ku stòp bo. Ke men si abo por yuda e polis dor di tene bo distansia e ta mas agradabel pa bo mes, bo por a kana kanta e laman, bo por a kana na SDK kumpliendo ku e regla di plachi, si bo ta biba na Brievengat bo por kana bai òf na otro banda bo por kana bai, anto e otronan bo por kana den bo bario den e oranan. Danki señora minister. Prome ku nos bai saka i hinka otro reportero, Martin Schakel. Ja, ik kan het niet laten. Ik heb een vraag aan dokter Gerstenbluth en misschien ook aan mevrouw Camelia Römer. Ik krijg veel vragen binnen over, ja, toerisme wordt natuurlijk voor gevreesd, hè, want iedereen moet 2 weken in quarantaine. Nou, vakantie duurt max 2 weken. Hebben jullie al gesproken over all-inclusive resorts? Want die mensen blijven vaak binnen hun resort zitten. Zijn er Over mogelijkheden? Kiko Resort? All-inclusive resorts. Mensen gaan All-inclusive. naar Curaçao, zitten in een all-inclusive resort, komen daar met een beetje geluk dan niet vanaf. Is redelijk veilig om die mensen eronder te brengen. Hebben jullie daarover gesproken? Ja, maar het is een beetje een simplistische gedachte wel. Want de mensen die service verlenen in die resorts, die gaan natuurlijk wel naar huis. Dus als die mensen in een resort zouden komen van een gebied dat besmet is, en de gedachte is, die besmette mensen zitten bij elkaar, elkaar lekker te besmetten, dan nog zijn de mensen die service verlenen zeer kwetsbaar, want zij moeten terug naar huis, gaan misschien met de bus, et cetera. Dus het is niet zo makkelijk, het is wel een vraag die ons is voorgelegd, maar wij zijn daar nog lang niet aan toe. Ik denk dat uit medisch oogpunt, dokter Ezi dat ook kan beantwoorden, maar uit een beleidsoogpunt zijn we daar nog niet aan toe. Er zijn, alleen om daar aan toe te voegen, ik denk dat dat een argument is, een valide argument. En ik denk ook dat, als je heel veel mensen tegelijk op één plek zet, er kunnen mensen zijn die mogelijk besmet zijn, anderen niet. En dan, je verplaatst het probleem. Hè? Je hebt daarmee nog steeds social distancing niet teweeggebracht. Je zet gewoon een groep bij elkaar die elkaar zitten besmetten. En daarmee breid je het nog steeds uit. Dus it's not a one size fits all kind of thing. En bovendien, je loopt meer risico als je dus een booming all-inclusive resort hebt. Om die allemaal in de gaten te houden en te zorgen dat ze niet ergens naar buiten gaan, is nog een grotere klus. Er zitten behoorlijk veel haken en ogen aan. En ik ben het met mevrouw Römer eens. Het is niet over één nacht ijs gaan. Het is een valide vraag. En er zijn meerdere opties waar je naar kijkt. Natuurlijk wil je de economie weer aanboetsen, maar je moet zorgen dat er een balans is, dat het je niet kost, hè, als maatschappij en als economie, by the way. Dank je, dokter. Ik wil toch even nog Jora? op die vraag ingaan, want er komt heel veel voor. Vanaf het moment dat wij met de voorbereiding zijn begonnen, 13 januari, dus nog voor de afkondiging door de World Health Organization, omdat we zagen wat er gebeurde, de 12e, de 13e heb ik mijn team bij elkaar geroepen. Vanaf die dag is de vraag ook bij ons, wat zijn de maatregelen, wat zijn de mogelijke opschalen, maar ook afschalen. En ook wanneer kun je weer openen intern, open extern. Want niets liever willen wij dan dat de economie zo snel mogelijk kan draaien. En het toerisme is 20% van het bruto nationaal product. Dus wij zouden niets liever dan het toerisme zo snel mogelijk aan de gang brengen. Dus vanuit beleidsoogpunt is het een continue afweging van wat kun je wanneer doen. En ik kan iedereen verzekeren dat wij wel degelijk kijken naar de economie, maar het is een balans. Als je nu door zou geven aan de economie, krijg je de mogelijkheid van een epidemie op Curaçao. Dus iedere keer is het gebalanceerd. Daarom evalueren we continu wanneer kunnen we afschalen, wanneer kunnen we afschalen. En is er al een antwoord? Sorry? Is er al een antwoord dan? Wanneer Nee, de want toerisme- het antwoord hangt van te veel factoren af. En die factoren zijn veranderlijk. Als de rest van de wereld schoon zou zijn, als er morgen een vaccin is die wij kunnen importeren en iedereen vaccineren, hebben we een hele andere wereld dan als we op een vaccin een jaar moeten wachten of anderhalf jaar moeten wachten. Als heel Latijns-Amerika een groot probleem krijgt, als een tweede, een derde golf in Nederland Nederland komt, dat weet je allemaal niet. Dus er zijn zoveel factoren die onzeker zijn in een epidemie, een pandemie van een virus van 3, 4 maanden oud, dat je gewoon day by day blijf je jezelf informeren. Wat zijn de nieuwe wetenschappelijke artikelen? Wat wordt hier gezegd? Wat is het beleid in andere landen? Zodat je dit zo goed mogelijk doorheen kunt komen. Maar uw vraag is uiterst relevant en koppelt aan de vraag van de heer Rafaela. Want als die economie wil draaien, kan draaien, dan krijgen de mensen waar hij aan refereert weer werk. En wordt die armoede minder. Dus uw vragen zijn helemaal gekoppeld aan elkaar en onze grootste zorg. Danki señora Camelia. Manera ta konosí nos ta bezig ta aplikando e prinsipionan di social distancing, pa kual nos no por tin tur e reporteronan den sala den mes momento. Awor aki nos ta bai habi un pousa chikitu di dos minuut i algu pa nos por dispensá esunnan ku ta bai bandoná sala i tambe wèlkòm esunnan ku ta bini. Mi ta off? Mi ta clear? Ma wak konferensha di prensa. Ma app gobièrnu. Mi famia ketu bai mester di mas info. Mi amigu no ke tende. Anto e no tin página di Facebook tampoko. Pero coronavirus ta menasá nos ketu bai i mester profundisá. Sintonisá Info 84, 24 ora pa dia, shete dia pa siman, kanal 84. Info 84. Keda debidamente informá. Esaki ta un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Jammer ku mi tin ku laga mi famia na kas, pero komo ku e funshon ku mi tin aki ta un funshon un funshon ku ta vital, Mi tin ku bin mi trabou pa mi por sirbi mi pais. E pueblo ei for na nos ta sinti a base di e preguntanan ku ta wòrdu hasí ku nan ta hopi prekupá. Un persona ta bisa, Oké, tende, mi ta biba di e piskamentu. Mi ke sali. Mi por sali pa mi por bai piska, pa mi por haña algu di kome? Dus tipo di preguntanan asina nos ta haña durante di dia den nos call center 93 20. Ya, esei ta un feit, esei ta un echo. Mi mes mester hasi adaptashonnan interno na kas, dus laga mama òf tata yuda mi ku sierto kosnan na kas pa ami ta akinanan pa por sirbi e pueblo. Shete, seis, sinku, kuater, tres, dos, go. Nos ta reanudá nos rueda di prensa i e promé pregunta ta bai pa Melissa Hayer. Mi preguntanan ta tokante di e futuro e normal nobo. Mi no sa, unu sigur lo ta pa Minister di Hustisia. Mi sa esun kuai bosan Dios ministernan por kontestá mi. Den normal nobo kon nos ta ban hasi ku bishita na kasnan di hende grandi? Tur hende por kana drenta normal of e ta bini ku tin ku traha sita pa bai bishita. Anto tambe den e suavisashon aki nos por lihenan di por bin limpia kas, bin hasi trabou di kas. Minister. Bon, manera mi a komprondé e por, pero naturalmente mester wak kon ta hasiel. Ke men bo mester por kumpli ku tur regla di higiena. Naturalmente si hende ta bai diferente kas, ami lo paga tinu, bo por tin un hende ta limpia un kas so, bo por tin un hende ta limpia diferente kas, pero e hende mester bai via di e plachi di number of e mester bai laga nos bisa ku pia of openbaar vervoer. Tur regla normal di distansia di dos meter ta konta, no ta permití aglomerashon, bo tin ku laba bo man, tapa bo tos, ke men tur regla ta ta gewoon na lugá, pero e limpiesa di kurá i e limpiesa di e Kas lo por, pero bo tin ku pidi e ontheffing sigur segun e www.calamidad.cw. Elisa Hayer. E mi otro pregunta ta tokante di dunamento di permit aglomerashon di hende. Nos den e proseso di poko poko di habri permití asuntunan ta kai den e normal nobo ei. Un fiesta por ehempel di Nochebuena dia 24 di december, carnaval, marcha di Sehu of un fiesta cu tres banda caminda sinku shen hende ta bini. Den e normal nobo aki ta algo cu lo por bay tuma loga of e den normal nobo aki e no ta posibel mas? Mi tin ku bisa ku sigur pa e próksimo lunanan nos tin ku tene kuenta ku lo no tin pèrmit pa aktividatnan kaminda hende ta bai aglomerá. Ora bo minister papia di lunanan, kuantu luna nos tin ku papia di djesnan? Mi na mi pone esaki den promé instante Ministerio di Kultura a anunsiá ku por ehèmpel Seú lo bai pa luna di sèptèmber si mi no ta erá. Den nos planning mi ta kanda un tiki hopi dilanti, pero p'esei mi no ke mara un fecha konkreto na dje. Loke mi por sigurá si atrobe den e próksimo lunanan, mi ta papia di sigur dos, tres luna, tene kuenta ku lo no bai duna permit pa aktividatnan kaminda aglomerashon di hende por akumulá. Despues djei atrobe, manera Minister Camelia Römer a bisa, bo ta wak hopi kos ku tin ku ta sosodé rondó di bo. Bo ta wak kon e virus ta desaroyá, bo ta wak unda bo ta komo pais, kon bo por maneh'el pa bo por bai over na duna sierto permitnan. Pero na mi pidi esaki, si un hende puntra mi pa un permit pa un aktividat aki dos luna òf aki un luna, pa definishon e no ta bai haña esaki. Danki señor Minister. Siguiente pregunta ta wòrdu hasi dor di señor Sulvaran. Mi pregunta ta bai na Minister di Salubridad, señora Römer. Tin un kantidat di 20 dentista ta koriendo warda, nos a nos a relatá awe. Tin hopi reklamo riba nan ekiponan di protekshon, nan ta fiando mondkapje seka otro etsetera. Mirando e direkshon ku nos ta bayendo, kiko ta bai bira pa lokual ta invershon den protekshon di e dòkternan di kas i e dentistanan spesífiko? Bon, nos a buska un kandidat, mi ta laga dòkter Gerstenbluth kontest'é, pero via di otro na Hulanda hasta ta un direktiva di e gobièrnu hulandes na e dentistanan ku e dòkternan di kas pa nan kompartí nan material ku normalmente kaba nan mester tin, no? Ora un dentista ta atendé ku un hende invasivamente den su boka, Awor aki tambe e mester tine. Di mi en todo caso tambe semper tine bisti, pero mi ta pasa Dòkter Gerson. Over di over di dentistnan ku e e nan ta duna te ku awor aki segun mi servisionan di spoed di urgensia esei a palabrá ku nan tambe pa si esei por pero basta nan bisti e mondkapjesnan na drechi ke men esun di N95 of FFP2 ku ta esunnan ku ta Protehá mas mihó pa e vírus no pasa. Nos a duna e e organisashon di dentistanan na Kòrsou sufisiente pa e promé par di simannan. Nos a bisa nan tambe ku ta bon si nan mes bai wak kon nan mes por kumpra eseinan. Mientras tanto esei no ta posibel, nos lo sigui duna nan si tin mester. Pero ta importante pa bo bai bek, manera señor a bisa, na juist ora bo ta traha den boca di hende, si bo tin cu bor, bo ta crea aerosol, anto si tin un hende cu posiblemente tin e malesa, juist esey e por infecta bo. P'esey, en berdad, nan ta un grupo di di profesionalnan cu nos tambe ta consciente di dje cu nan mester di proteccion pa ya nan por sigui duna cuido tambe. Ke men nos ta den kontakto ku nan, nan a haña e e tapabokanan manera bo ta bisa ei speshal pa nan por traha kuné. Nan ta bai wak si nan mes ta sòru pa e bin, anto mientrastantu ku esei no tin di e e kantidat ku nos tin ainda, nos lo yuda nan. si tin mester pasobra e servisio si tin ku sigui, sigur e servisionan di emergensia. Señor Zuberland. Si, mi tin un pregunta dirigí na señor Gerstenbluth, mi no sa ku minister ta bai kontest'é. Kisas señor Gerstenbluth ta primera kosnan ku no ke papia di dje, pero 160 kamber, 40 i piko unidat di kuido intensivo tòg ta pone bo pensa den sierto direkshon. Mi no a tende nada di un sentro di karantena, kuantu kòntròl ta bai tin òf si nos ta bai tin nesesidat di un sentro di karantena. Den kuadro ei mi kier puntra Minister di Hustisia mesora esei e situashon di Campo Alegre si ta bèrdat ta papiando ku Campo Alegre riba e posibilidat ei. Esei ta lòs for di e pregunta. Ken bo ke promé? Abo, I'm sorry, señor Gerstenbroek promé. Si, e sentro di karantena. Bon. Ta asina ku atrobe, saliendo for di e situashon ku nos tin awor aki, ku tòg e idea ta ku e ta e ta basta bo e kòntròl, pero bo tin ku tuma medida pa prepará por si akaso. Un di e konan ku nos ta pensa ta en bèrdat wak posibilidatnan pa karantiná hende. Si bo por hasié na kas, nos ta preferá esei, pero naturalmente lo tin kaso ku esei no ta posibel. Por ehèmpel, kasnan kaminda hopi hende biba riba otro no tin bon posibilidat pa tene isolashon. Esei por ta e ora di e tipo di situashon ei tòg lo bo tin ku hasi algu otro. Òf si tin hopi hende ku ta bin di afó una bes ku bo habri frontera, anto e ta mas fásil pa kontrolá hende den un lugá spesífiko. P'esei tambe ta buska e lugánan di karantèna huntu. Esei e trámitenan pa buska lugánan adekuá pa hasi esei, esei ta tumando lugá as we speak. Keme durante henter e siman aki ta bezig pa inventarisá ki posibilidatnan tin, ki ta e mihó Por menshoná fasilidatnan. e posibilidatnan òf ta muchu prematuro? Bon, bo ta bo ta mira e ta trempan, pero eigentlik bo ta hasi uso di fasilidatnan ku t'ei kaba den e sentido di wak hotelnan ku ta bashí tòg. Wak nan sistema, wak si nan ta adekuá pa laga un hende keda dieskuater dia i nan paso dieskuater dia será den lugá tambe ta un problema. Ken bo ta bo tin un par di kriteria ku bo a buta pa wak si lugánan ta adekuá pa akapará gruponan si i a kaba bo ta haña nesesario pa buta nan bou di isolashon. Ke men e punto ei ta nos ta bezig kuné di wak. No a tuma desishon fiho pa kua, pero tin sierto di nan ku nos tin na bista anto ku nos a nos ta sigui bezig di evaluá nan tur. Danki. Minister Grigori kier a elaborá riba esaki? Bon, mi por konfirmá, si. Ta papiando ku Campo Alegre den kuadro di un maneho ku Ministerio di Asuntunan di Salú i Ministerio di Hustisia a traha pa den kuadro di kuarentena. A krea posibilidat di kuarentena pa diferente grupo. Dòkter Gerson muta bai dilanti, un hende ku por hasié na kas, un hende ku no por hasié na kas. I tambe bo tin lógikamente grupo, por ehèmpel e posibilidat un grupo di indokumentá drenta bo pais. Pa tur e gruponan e traha un forma di kuarentena diferente. Anto nos tin e e e kaminda na mi amiga Campo Alegre pasobra e ta un resort ku ta wòrdu usá ku e fin ei den pasado eigentlik el a wòrdu konstruí komo un lugá di karantena mes. E ta un dje posibilidatnan pa algun dje grupo spesífikonan ei Por bai einanan den kuadro di un kuarentena, pero no ta e punto di salida si pa hende komun i koriente ku por mantene un kuarentena na kas por bai einanan si no. Danki Minister Quincy. Sí, mi tin ku korigí mi mes. Awor e señora Hayer hasi un pregunta, mi bai busk'é pa sigur. Mi a bisa ku por limpia kas kaba, no ta asina. E ta riba e lista di evaluashon. Ke men dja sabra awor nos ta evalu'é. Pero ainda pa e motibu eigenlijk ku e hende ta bai portá di un kas pa otro, e no ta permití ainda. Ke men loke ta permití ta e limpiesa di kurá, ku dus e hende ta pafó, riba su mes e limpiesa di zwembad, ku e hende ta pafó, eseinan eigenlijk pasobra de kuadro di higiena i evitá sangura. Anto loke ta palabrá tambe ta ku e moveshon deportivo individual Ta permití entre seis pa nuebe di mainta i seis pa ocho di anochi, men atrobe individual, anto tambe e tiendanan di salú, pero nan mester kumpli ori ku mes un kriterianan ku nos ta pone eksigí di e supermerkadonan di por limpia man, distancia di dos meter, distancia for di e cajera, distancia di cliente pa cliente, preferiblemente swipe, anto cada bes limpia e cos di swipe ke men e mesun criterianan y nan tur mester pidi e ontheffing mesun cos cu tur e otronan. Danki Minister Camelia. Prome cu. Di kuido di hende grandi den e normal nobo ke ta bira ku Por bishita si of no? Si, ku ta bini nos tur hende por bai bishita mama ku tata, wela of kon esei lo ta bai ta? Wak, e normal nobo ei lo ta natural poko poko, mene Dòkter Gerstenbluth ta bisa hopi biaha. Awor eigenlijk e kasnan mes a tuma un medida di sera pa motibu di e miedu pa kontagiá e klientenan. Den e tempu ku a pasa diferente di nan a mehorá diferente, laga nos bisa, posibilidat ku nan tini, traha protokòl, traha riba kamber di isolashon. Pero dòkter Gersenbloed eigenlijk ta Midi ta na e ecol ta den mi opinion e loke ke ta pisa pasobra ta un kos ku nos a papia diferente bia riba dje ta e nesesidat di bishita ke hende tin versus e peliger p'e hende ke men ta un dje puntonan ku nos ta keda pisa masha hopi i mi ta pasa palabra p'e i un kos si mi ke bisa mi a tende Hopi bia si Dòkter Gerstenbluth di mag e bisa esaki esaya. Dòkter Gerstenbluth por bisa kiko ke ke. So Dòkter Gerstenbluth ta epidemólogo, anto gobièrnu a skohe pa sigui e liña. Gobièrnu por skohe otro tambe, pero nos ta hopi kla ku otro. Dus e tin e pleno derecho a base di su konosementu pa e tin su punto di bista. Anto mi ta kere ku te ainda su punto di bista a prueba bálido. Ke men e ta duna nos konsehonan, nos ta sigui su konsehonan, nos ta sigui nan riba un base informá. Ke men nos ta wak kiko ta sosodé den su bra di mundu, nos ta lesa artíkulonan sientífiko, nos ta papia ku otro epidemiólogonan tambe den nos pais, nos ta sigui desaroyonan i te ainda nos a haña ku su konsehonan ta balansá. Ora nos tin un preokupashon, Nos a tres'é serka dje, nos a papi'é kuné, nos a diskutié i gustosamente nos a sigui e liña, su liña a prueba e balor, pero mi ke pa nos komprondé e diferensha entre e lokual ku e mandatario ta hasi i e lokual ku e sientífiko, epidemiólogo ta hasi. E ta hasiendo un super bon trabou huntu ku henter su tim, nos ta para kompletamente su tras, pero niun momento so nos no ta kita su libertat di tin su propio opinion. Su opinion ta un opinion sientífiko, nos ta balansá ainda mas puntonan ku no ta solamente e parti sientífiko. Pero dòkter Gerstenbluth, bo ta kier a bisa algu di e kasnan di hende grandi? Dokter? Sinti bo liber, Si, si. Dokter Mi ta Eze. Mi ta bai bisa ku na kas tambe, ku mi tin mag di bisa kiko ku mi ke. Na kas si bisa. Esei mi tin ku puntra otro hende. No, den, den serio, wak, e pregunta naturalmente ta importante. Anto manera señora minister a bisa, wak, atenshon pa nos hende grandi ta un preokupashon pa nos tur. Anto ta un kos serio pasobra bo ta mir'é na otro paisnan ta bo ta mir'é na Hulanda etcetera ta juist bou di hende grandi pasobra nan ta den e grupo ku ta mas vulnerabel pa haña problema mas serio. Anto esei ta e preokupashon ke men di p'esei tin tantu medida straño ta wòrdu tumá etcetera ke men bo tin ku balansá manera señor a bisa kaba awor ei bo tin ku balansá hopi bon kiko bo ta hasi pasobra niun di dos no ta bon. Bo no ke laga hende den soledat, no a bishitá nan, nan no ta wak nan famia, nan no tin hende ku ta bin serka nan, e kos no ta bon. No ta bon pa nan salú tampoko. Na otro banda, bo no ke perhudiká nan, bo no ke hasi nan malu, bo no ke daña nan bida. E parti ku nan tin ainda daña kalidat di nan bida. Bo no ke hasi esei tampoko. Keme e ta un pregunta sumamente importante, anto algu ku tin nos atenshon. Pa haña e balansa, pa sòru pa e chèns ku bo ta infektá hende, juist hende grandi na kas, si nos por perkurá ku e chèns ei ta mas abou ku ta posibel, e ora ei nos por pensa di relahá sierto konan. Pero bo tin ku pensa den direkshon, si ya kaba nos hasié, no lo ta hopi hende pareu, lo ta unu unu, anto bou di sierto kondishonnan, etcetera. Esei ta e tipo di konan ku bo tin ku pensa. Pero wèl degelijk e tin atenshon. Promé ku nos pasa palabra pa Dòkter ta tin algu mas di aportá? No, mi ta kere mas pasa. Oké. Promé ku nos finalisá, mi kier a weta tòg e ministernan kua ke duna un último palabra, òf tur dos por ta. Meneer Quincy? No, mi no tin nada mas. Señora Camila Römer? Ami ke yama e 87.5% di hende danki, anto mi ta pidi e 12.5% pa tambe koperá. Pasobra ta bai pa nos salú, salú di nos famia, salú di nos hendenan. kooperá pa poko poko nos por laga nos bisa de-eskalá mas tantu posibel. Danki. Bueno, den forma aki nos a yega na final di nos rueda di prensa di awe di Conseho di Minister y mi ke corda tur hende Minister di Husticia segun. No, mi kier añadi algo masha masha cortico toch. Por ultimo, mi kier recorda hendenan cu tin mester di yudansa pa nan acerca SOW Voedselbank pa haci esaki, incluyendo hendenan cu no tin un documento legal basico na Corsou. Mester ta atrobe inclui persona indocumentá. Hopi importante pa nan por buska yudansa. E intencion atol no ta pa pusha nan den e den ilegalidad mas den e periodo aki. Nos tin cu proteha nos comunidad. Nan ta formando parti di dje awor aki. Dus di parti di husticia no ta bay persigui hende den e periodo aki y atol atol hende cu ta sali caya buska yudansa, buska cuminda, buska cuido medico. Dus esaki mi ke pone dilanti. Nos ta pusha pa tur tur hende den nos comunidad cu tin necesidad por ricibi esaki e momento aki. Danki señor minister, danki Dios nos ta warda un rato, esaki ta sumamente importante berdad. Señores awor si nos yega na final di e rueda di prensa di Conseho di Minister di awe. Mi ke kòrda tur hende ku bo por yama na e number 93 20 pa si dado kaso bo tin pregunta over di kualker asuntu ku tin te maken relashoná ku coronavirus. Bo lo wòrdu pone den e direkshon korekto. Tambe bo por subskribí na nos plataforma di WhatsApp ku ta 564 04 40. Lo bo haña tur informashonnan for di e fuente konfiabel i ofisial den momento ku e informashonnan aki wòrdu hasi disponibel. Sigui nos tambe riba nos página di wèp www.gobièrnu.cw pero tambe via di nos plataforma di Facebook Gobièrnu di Kòrsou. Kaminda tambe bo por hasi bo preguntanan i bo ta haña e informashonnan di último momento. Por último, mi ke kòrda tur hende ku si bo mira hende riba kaya aglomerá den e periodo aki, lokual ku no ta permití, yama nuebe djeshete. Polis lo aktua rápidamente. Ta finalisá mi nada mas di bisa bosnan danki pa tabata tei huntu ku nos awe i bosnan ta invitá mañan mèrdia n'e mesun ora, mitá di diesdos. Pasa un bon dia verder.